Men bellesem, çoq maqtanmağa şey yoq. Men bir qaç söz qoşmağa isteyim Bekir ağamız aytqan sözlerge. Buyurıñız. Kerçekten de, olar işğal tübünde yaşaylar. Balalar rus mektebine barıp, rus propagandasını ögreneler, diñleyler ve isteymizmi biz, istemeymizmi, içimizge kire. Amma rezolütsiyalarğa ve bu yañı meydançıqlarğa quvanmağa aqqımız bar, ebet. O, bizim yapqan işimizniñ neticeleri. Amma o neticelerni özüniñ neticesi de olmaq borclu. Rezolütsiyalar ya da sanktsiyalar rezolütsiya içün ya da sanktsiya içün yapılmay. Onıñ neticesi olmaq kerek. Neticesi de deokkupatsiya. Bir türlü yapılğan areketler soñuna yetkizmese meseleni, biz istegen cevaplarnı alıp olamasaq, bir örnek bar şimdi dünyada, bizge Azerbaycan nasıl areketnen, cenknen öz vatanını boşatmağa areket yaptı ve ğalebe qazandı. Onıñ qarşısında da Ermenistan degil, Rusiye edi, amma Rusiye şimdi burnunı soqmadı. Men bellesem, bular yapqan işlerini köz aldında tutmaq kerek de, tek diplomatik yollarnen degil, başqa yollarğa da azırlamaq kerek devletimiz. Devletimiz ve onı dost, dostları diycektirim da, onıñ içinde olam, YES içinde olam, Avropadam, Amerikadam, bütün dostlarımızla beraber episi yolların köz aldında tutmaq kerekmiz.